Ah ya, bet plat deomp hag bon, 'vez lakaat tout 'ba meus ta karr hag hein, daou, tri, tri emañ mac'het da Dem vezi get tout quoi. An amezeion ya quoi. Ya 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 ya. Veze vezetoc'h war war ar veze vezetoc'h evit ar remorksoù bihan quoi. Remorksoù bihan eo diaesoc'h. Ris anezhe ha barrikennoù goude. Ya. Ya. E moustachoù n'eus deus da zikour ac'hanon quoi. Ar sistr, ar sistr eo ganeomp. Sistr warlene, petamant? Ah ya, ya, sistr warlene, ya. Sistr warlene. Ya, ne blomañ n'eo ket re c'hoazh. Non, n'eus ket kalz a blomañ. Non, non, blomañ zo nebeut a avaloù. Hein. Ya. Ah, ah, ah. Oh, mais tra a vo dare, n'est-ce pas? Marteze e vo, vo ket ken d'ober da lakaat d'o Calvados, mais me lak ar sistr en bouteilh. Ya. Setu pezh a chom a-re e vez degaset da an dra-mañ goude kwa. Get mont a ran da rammas an avaloù 'ba ar Verzioù hag da tud a reont ket ken a jist kwa. Ya. Met bezañ 'm eus ur werje ivez en bihan kwa met goude-se ac'hane ne c'hall da rammas se kwa. Ya. Ah, e oa deuet, ah, e oa deuet c'hwec'h barrikenn ganeomp. C'hwec'h barrikenn a oa deuet tre tout, a oa tre, tre, tre pevar a oa ganin, oa oa garet bepred. Ya. Setu gant se, ar jistr pezh e vez mat e vez lakaet boutel. Ouais. Met penaos an da lâret eo abalamour n'omp ket komañset d'ober jistr quoi. Non, tamm bihan e brid c'hoazh. Rammas ar avaloù, digentañ. Ya, riset eo tout ar barrikennoù zo riset tout bremañ hag e bremañ e rankomp gortoz betek Imber a-benn 'oa graet kwa. Ya, a-raok Imber e vez graet met betek aze omp al lambig betek Imber. Pipinezig ez evidonioù gantañ kwa. Ne c'her ket ar gêr ken e Ken en abardaez gante dro c'hwec'h eur kwa. Ya. da gêr gante kwa. Ret eo gortoz ken e vije tout an devezh, aes an devezh da dont d'ar gêr. Mais tout ar lambig a zo mesket neuze? Ha ket ket, pep hini, pep hini, ah ya ya, pep hini e anv kwa, hag pep hini e vidon pe e varikan kwa. Tammoù baril bihan. Ouais. Mais perak n'eo ket, n'eo ket mat diouzhtu quoi? N'eo ket an dra-se, met an dra la douane exige an dra. Oui, da gontroliñ ma n'eus an c'hoant ober kontroliñ n'eus ket droed da liberañ anezhañ ken e vez deuet an eur da n'on ket bet pemp eur pe c'hwec'h eur eo, pemp eur 'ma. Bremañ ket bet pemp eur c'hwec'h eur e noz. Met seulement n'eus ket droed da reiñ anezhe a-raok pemp eur. Ben, dañ ya, re n'on ket ouzhut ken rank rankont paeañ les taxes bremañ quoi. An den droed d'ober ivez quoi. Emañ e vez kement aze ezhomm vo kement aze betek warc'hoazh da noz quoi. Met n'eo ket tout. Ne vez ket pell, ne vez ket pell oc'h ren. N'on ket ken 20 munut marc'had. 20 munut da ober pet litrad toi? 20 litrad quoi. Degor marteze eo komañset. Eo diouzhtu e tomm. Ya ya diouzhtu. Ne vez ket pell hañ, ni gentañ a vo pelloc'h quoi e tont peogwir n'eo ket tomm c'hoazh met bremañ bremañ an dra ingal ingal ur si spesial quoi. Non non, n'eo ket pell. Ni zo ar gourin. Ar gourin. Gourin? Ya. Gourin. Ya. Tost de Garez. Setu oc'h deuet er mintin-mañ abred amañ? Oh, pas 24 abred, just, vat. Non. Oh non, tro dek a venegar. Ya, ya. Gant auto, quoi. Ya, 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 ya. Karrigell amañ. Ah, mais hon va digas un diosel. Ah, ya. Gant ar c'hamion. Gwechall e vezemp c'hoari gant gaz, mais regier e eñ bomp. Ar regier. Bomp omp lak tout, tout gant koad en-dro. Ya, just e tomm, ar vapeur e kondañs. Ha la goutte so er-maez an dimp. Ar rest er-maez 70, 70 degrés. A lec'h vez troc'hiañ gadour, vez digasañ da 50 degrés. Bep den a dra da 1000 degrés bep bloaz. Ma faot e taponañ 70 au moins e taponañ. Bern tud da taponañ 50. Hag ar c'homp, just 'vel lakaat ar just getoñ. Lakaat un tamis evit Amañ un tamis. Dour bihan. Lakaet en-dro 'barzh ar mekanik. Dek litrad. Huit minutes contre un hanter. Des 8 minutes. Un hanter. Température. Température. Hag emañ zo petra? En débit, débit, juste un 30 berrez, automatique. Wech eo daou zoken Wech o tac'he avec les échos de gant Mais normalement, gerzh hi hein. Mais pas zigas a bidon, pe mo fubin. Ja, ja. Ha d'ar noz ta hed de glas non. Tro pemp pe c'hwec'h ta hed glas da vont-dro d'ar noz. Abalamour n'eus ket droad da... N'eus ket droad da poneroc'h. Ma faot an doani yo gwell peus so piv n'eus get. E pa oan aet er retret on komañset d'ober un tamm bihan chistr evel-se. Ah ya, e goude-se e oa pa oan aet er retret on komañset d'ober un tamm bihan ya. Se an amzer quoi. Ah me oan ket me oan ket labourat douar, me oa me oa kalv e gwechall. Bremañ on retret. An trakteur bihan da d'ober zo util 'tav quoi. Da dre yaou da tout, an tammoù douar an deus drik. Oh, ça va ket poent mont da gêr, quoi. Non, non, eo, eo, mont a ran da re. Baigem d'ar gêr. Ya, dal ta min tolev la tolev. Ya, ba goa, ya. C'hwi 'peus graet la goutte ivez? Ya, 'meus graet ivez, ya. Echu eo? Ya. Echu eo. Ah ya. Ya. Ma da get al un tamm ben e vanera. Ya. Ya. Da dir kemer liv bremañ, ba havariken. Pa vez re frest, n'eo ket mat marteze. Re greñv. Re greñv. Re greñv, ya. Da laosk anezhañ da repoziñ un tamm bennak. Forzh penaos ha kemer ar wellaat goude. Hein. Ah, mont da ya. Ah, bien. Neuze vez aet e galleg la part des anges. Ah, kuit, ya. Met neuze an eter alkool fall. Oa ket evel ken homañ zo a domm ar jistr 'benn berviner. Setu a lez da lakaat div varrikenn e-barzh. Setu ken oa ya, bihanoc'h machinoù, e oa kement hanter. Ya. Ya.